Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Чӑваш Ене ака вӗҫӗнче хӗл таврӑнчӗ. Паян кунӗпех республика ҫийӗн шурӑ юр вӗҫтерет. Кун пирки синоптиксем маларах асӑрхаттарчӗҫ пулин те темиҫе сехетре пуҫтарӑннӑ юр кӗрчӗсем самай чӑрмав кӳчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара ҫутҫанталӑк кӗтменлӗхне шӳте ҫавӑрма хӑтланчӗ. Кӗтмен юр историйӗ пирӗн сюжетра. Ир енне юр ҫулсене самай тултарса лартнӑ. Унсӑр пуҫне чылайӑшӗ машина кустӑрмисене ҫуллахипе улӑштарма ӗлкӗрнӗ. Пӑрлӑ ҫул ҫинче чарӑнсан вӗсем вырӑнтан та тапранаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫул юпленнӗ е светофорсен тӗлӗнче ҫине-ҫинех пӑкӑсем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫӳлелле хӑпараймаҫҫӗ машинӑсем, хӑш-пӗр водителӗсем ҫуллахи шинӑсем лартнӑ ураписем ҫине хӑпараймаҫҫӗ. Вот ҫавсем кӑтартнӑ. Иртен-ҫӳрен те, транспортра пыракан пассажирсен те транспорта тухса чышма тивет. Ҫынсем ҫак пулӑмсене хастаррӑн социаллӑ сетьсенче сӳтсе яваҫҫӗ. Хӑйсем ӗҫе темиҫе сехет кая юлса ҫитнине пӗлтереҫҫӗ. Ытти чух эпӗ хам ӗҫе 25 минутра ҫитетӗп. Паян акӑ 2 сехет иртнӗ, эп Шупашкара ҫитеймен те. Тӗрӗссипе ҫапла маршруткӑран тухса ҫурӑлна утатӑп. Пӑкӑсем хула урамӗсенче ҫеҫ мар. Шупашкар аэропортӗнчен Мускава вӗҫекен ирхи самолет ҫула тухнӑ. Ун хыҫҫӑн вара вӗҫев транспорчӗсене йышӑнма пӑрахнӑ. Шупашкар автовокзалӗ 170-е яхӑн рейса ҫула кӑларман. Хусана, Чулхулана, Чӗмпӗре, Саранска тата республикӑри ялсене каякансем кирлӗ ҫӗре ҫитеймен. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем паян республикӑра ҫӗре яхӑн авари шута илнӗ. Телее, пурнӑҫран уйрӑлнисем ҫук. Яланхиллех кун пек лару-тӑрура чи малтанах ҫул-йӗр службисене ятлама хӑтланаҫҫӗ. Чӑн та, ҫул-йӗре тасатакансем контрактпа ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хӑйсен ӗҫне вӗҫлемелле. Малалла вӗсем транспорта ҫуллахи ӗҫсене пурнӑҫлама хатӗрлеҫҫӗ. Апла пулин те хула администрацийӗ ирхине пӗлтернӗ тӑрӑх, 150 техника тата 1500 ҫын ҫул ҫине тухнӑ. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара ҫак хисеп тата та ӳсрӗ. Хӑшӗ-пӗри кун пек лару-тӑрӑва та шӳте ҫавӑрать. Ҫак видеоӳкерчӗке интернет уҫлӑхне ҫул ҫинче пыракан водительсем кӑларнӑ. Хӗл Мучи парнесем памасть, вӗсен вӑхӑчӗ иртнӗ. Ҫапах та юр ҫунӑ ятпа пурне те саламлать. Чӑн та, нумаях хуҫаланмӗ вӑл. Синоптиксем юр ыран ир енне ҫума чарӑнмалла теҫҫӗ. Эрнекун кӑнтӑрла вара типӗ пулӗ, хӗвел те пӑхӗ. Анчах ҫак юр самантрах ҫухалмӗ. Кӑнтӑрла тӗлне термометрсем нольран ҫӳлерех кӑтартӗҫ пулин те юр ҫитес тунтикун тӗлне ҫеҫ шыв пулса юхса кайӗ. Ҫитес кунсенче вара ҫӗрле ҫанталӑк сивӗ-ха, ҫавӑнпа та ҫуллахи резинӑпа ҫӳрекенсем ҫула тухма ан васкӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Ытти хыпарсем патне куҫар. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускав хулинче. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвне хутшӑнчӗ вӑл. Унта промышленноҫ политикине палӑртса регионсен инвестици илӗртӳлӗхне ӳстересси пирки калаҫнӑ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстермелли майсене, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелемелли пирки калаҫнӑ. Чӑвашавтотранс хӑйӗн ӗҫченӗсен умӗнче 50 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗрсе кайнӑ. Шупашкар типографийӗ Йӗпреҫри водоканал та шалӑва чылай вӑхӑт тӳлемен. Кун пек тӗслӗхсене чакармалли майсене тата йӗркене пӑсакан организацисене явап тыттарассине паян виҫӗ енлӗ комисси ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Влаҫ, профсоюз тата бизнес пӗрлехи комисси пуҫтарса социаллӑ тата ӗҫ хутшӑнӑвӗсене йӗркелеме тӑрӑшать. Вӑл шутра предпринимательлӗхе аталантарасси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси, шалу тӳлесси, ӗҫ прависене хӳтӗлесси. Паян Министрсен Кабинечӗ, профсоюзсен пӗрлешӗвӗ тата ӗҫ сӗнекенсен ятӗнчен суту-илӳ палати ҫак хутшӑнусене малалла та тӑсасси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Малалла комисси кун йӗркинче палӑртнӑ ыйту патне куҫрӗ. Вӑхӑтра шалу тӳлесси пирки сӑмах пычӗ. Виҫӗ уйӑхра организацисене 63 хут тӗрӗсленӗ, 237 хутчен ӗҫ йӗркине пӑснине тупса палӑртнӑ. Ытларах чухне шалӑва вӑхӑтра тӳлемен е ӗҫрен кайнӑ ҫынна тӳлесе татман. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ тӗлне ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пин ытла ҫын умӗнче 66 миллион тенкӗ парӑма кӗрсе кайнӑ пулнӑ. Вӑл пӗлтӗртенпе виҫӗ хут ӳснӗ. Шел пулин те кӑҫалхи виҫӗ уйӑхра тата та пысӑкланнӑ. Йӗркене пӑсакансене штраф тӳлеттереҫҫӗ, уголовлӑ ӗҫ пуҫарма та пултараҫҫӗ. Ларура йӗркене пӑсакансене те сӑмах пачӗҫ, хӑҫан тӳлесе татма палӑртнине ыйтса пӗлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Паян ҫӗршывра наци донорӗн кунӗ. Республикӑра ӑна халалласа ятарлӑ акцисем иртрӗҫ. Аварире аманнисене, ача ҫуратакан хӗрарӑмсене, йывӑр операци чӑтса ирттернисене тӑтӑшах юн кирлӗ. Кунашкал йывӑр лару-тӑрӑва кашниех лекме пултарать. Паллах, кашниех донор пулма пултараймасть. Сывлӑхлӑ, вӑй питти ҫыннӑн юнӗ ҫеҫ теприне пулӑшӗ. Юн пани ҫыншӑн хӑйӗншӗн те питӗ усӑллӑ. Вӑл ҫӗнелет, организм лайӑхрах ӗҫлеме тытӑнать. Донорсем 5-7 ҫул ытларах пурӑннине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 72 ҫул ҫитет. Уяв программине паян йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫак кун тӗлне мероприятисем ирттернипе танах ветерансен куллен тимлӗх уйӑрмаллине, вӑрҫӑ паттӑрӗсене пытарнӑ вырӑнсене, палӑксене тирпейлемеллине калаҫрӗҫ унта. Чӑваш Енре Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ 1000 ытла палӑк. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсене тирпейлемелле. Ҫак ӗҫе волонтерсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Патӑрьелпе Муркаш районӗсенче ҫапӑҫу хирӗнче выртса юлнӑ салтаксене асӑнса ҫӗнӗ мемориалсем уҫӗҫ. Палӑксене пӑхса тӑма тата тирпейлеме кадетсемпе студентсене те явӑҫтарнӑ. Сӑмахран, кӑҫал вӗсем Раҫҫейре ҫулсерен иртекен Асӑну вахти акцие хутшӑнӗҫ. Ҫамрӑксем экспедицисене Тверь, Севастополь облаҫӗсене, Крыма тухса кайӗҫ. Шырав отрячӗсене хавхалантарма та палӑртнӑ. Вӗсем валли ятарлӑ грантсем уйӑрнӑ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Шупашкарта йӑлана кӗнӗ «Вилӗмсӗр полк» акци иртӗ. 2012 ҫулта пуҫланнӑ ырӑ пуҫару ҫулталӑкран чӑваш ҫӗрӗ ҫине те ҫитнӗ. Патриотизм проекчӗн тӗллевӗ – вӑрҫӑ хирӗнче пурнӑҫран уйрӑлнисене сума сӑвасси, аса илӳсене упраса хӑварасси. Кӑҫал тепӗр ҫӗнӗлӗх – кадет балне ирттересшӗн. Халӗ ҫар техникисен парадне хатӗрленеҫҫӗ. Унта байкерсемпе ретро-автомашинӑсем те хутшӑнӗҫ. Пӗрремӗш репетицисем ҫитес эрнере пулӗҫ. Вӑрҫӑри пулӑмсем пирки ветерансен аса илӗвӗсемпе танах документсемпе сӑнӳкерчӗксенчен, салтак ҫырӑвӗсенчен пӗлетпӗр. Вӗсемпе Чӑваш Республикин хальхи историйӗн патшалӑх архивӗнче уҫӑлнӑ Ҫӗнтерӗвӗн йывӑр ҫулӗсем куравра паллашма пулать. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи сӑнӳкерчӗксем, ҫырусем, телеграммӑсем, предприятисене эвакуаци тапхӑрӗнче куҫарса килнине ҫирӗплетекен хутсем. Куравра 200 ытла архив докуменчӗ. Пӗри тепринчен хаклӑ. Вӗсене Чӑваш Енри хальхи историйӗн патшалӑх архивӗн ӗҫченӗсем ҫулталӑк пухнӑ. Питӗ интереслӗ материалсем пур. Тӗслӗхрен, шкул ачисем мӗнле пирӗн эвакогоспитальсенче суранланнӑ пирӗн хӳтӗлевҫӗсене пулӑшнине кӑтартан, мӗнле концертсем ертсе пынӑ пек, мӗнле кино, театр учрежденийӗсем хӑйсен майпа фронта пулӑшнӑ текенни свидетельствӑсем кӑтартаҫҫӗ. Курма килнисен шутӗнче малти ретре Петр Теплов ларать. 1942 ҫулта вӑл 18 ҫулхи каччӑ салтак атти тӑхӑннӑ. Связист пулса телефон ҫыхӑнӑвне йӗркелеме пулӑшнӑ. Ҫӗнтерӗве Латви ҫӗршывӗнче кӗтсе илнӗ. Ун чухне пӗрремӗш тата иккӗмӗш Прибалтика фрончӗсен салтакӗсем Курлянди ҫарӗпе ҫапӑҫнӑ. Пирӗн связист пурччӗ Удмуртинчен, Ложкин, старший сержант. Ҫав кӑвакарчисем тытма юрататчӗ. Латвинче выртнӑ чухне улӑм ӑшне кӗрсе выртать сарайӗнче, Латвинче. Вара вӑл персе ӳкерет те икӗ кӑвакарчӑн тытать персе. Вара ҫав пӗр кӑвакарчӑнӗ, оказывается, почтовый пулнӑ. Почта ҫӳретекен кӑвакарчӑн пулнӑ. А унта самый Гитлер адресӗпелен ҫыру пулнӑ. Курляндский группировка руководителех пулнӑ, оказывается. Ҫав ҫыру пулнӑ, Гитлер патне ҫыру янӑ пулнӑ. Сержант Ложкина сразу орден Красной Звезды пачӗҫ. Петр Николаевич шучӗпе кун пек куравсемпе тӗлпулусем ирттерни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва ҫӗнтерӳ хакӗ пирки пӗлтерсех тӑмалла, тет ветеран. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Вӗренӳ ҫулӗ вӗҫлениччен нумай та юлмарӗ. Пӗрисем йывӑр экзаменсене хатӗрленеҫҫӗ, теприсем вара ҫуллахи вӑхӑта савӑнӑҫлӑ та усӑллӑ ирттерме тӗллев лартаҫҫӗ. Вӗсем валли Шупашкарта шкулсем ҫумӗнче кану лагерӗсем йӗркелеҫҫӗ. 10 пине яхӑн ачана йышӑнма хатӗр пулӗҫ вӗсем. Шупашкарти 45 шкул тата 20 ача сачӗ ҫумӗнче лагерьсем пулӗҫ. Пӗр смена 21 кун иртен пуҫласа кӑнтӑрла иртиччен ачасене интереслӗ вӑйӑсемпе тата юрӑ-ташӑпа савӑнтарӗҫ. Хулари паллӑ вырӑнсене уҫӑлма илсе ҫӳрӗҫ. Кун пирки паян 27-мӗш шкулта ашшӗ-амӑшне каласа пачӗҫ, лагерь программипе паллаштарчӗҫ. Вӗсенчен пӗри «Тӗнче тавра 20 кунта» ятлӑ. Унта ачасем вӑйӑ мелӗпе тӗрлӗ ҫӗршывсемпе тата хуласемпе паллашӗҫ. Вӗсен историне тата йӑли-йӗркине, апат-ҫимӗҫне аса илӗҫ. Костюмлӑ каҫсенчен вара вӑхӑтлӑха унта лекме те май пулӗ. Чӗрӗ уроксем вара каникул вӑхӑтӗнче те пулӗҫ. Ачасем «Кванториум» технопарка ҫитӗҫ. Ҫуллахи «Квантникул» проекта хутшӑнӗҫ. На оздоровительную кампанию. Хула администрацийӗ хула ҫумӗнчи тата шкул ҫумӗнчи лагерьсем валли 62 миллион тенкӗ уйӑрать. Музейсемпе, вулавӑшсемпе, театрсемпе тата спорт лапамӗсемпе ӗҫлеме палӑртатпӑр. Ҫавӑн пекех физкультурӑпа сиплев комплексӗсемпе бассейнсем те ачасене йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев. Чӑваш Енри Анне-атте ҫулталӑкне тата чӑваш чӗлхи кунне халалласа ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ 2017 акци иртет. Вӑл 13 сехетре пуҫланать. пуҫланать. Пӗрлехи диктант чӑвашсем пурӑнакан кашни хулапа яла пӗр чӑмӑра пуҫтарать, орфографи правилисене аса илме май парать. Кӑҫалхипе пӗтӗм чӑвашсен диктантне пиллӗкмӗш хут ҫыраҫҫӗ. Пытарма кирлӗ мар, юлашки вӑхӑтра чӑвашла калаҫакансен те, тӗрӗс ҫыракансен те йышӗ кӑштах чакни сисӗнет. Акцие йӗркелекенсен шучӗпе пурне те пухса диктант ҫыртарни чӗлхе пӗлнин шайне тӗрӗслеме тата тӑван чӗлхене аталантарма май парать. Пӗтӗм чӑваш диктантне икӗ майпа ҫырма пулать. Пӗри хӑнӑхнӑ мелпе Чӑваш Республикин вӗрентӳ институтне, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне, Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне, Шупашкарти Николай Никольский ячӗллӗ професси колледжне ҫитсе ҫырма пулать. Тепри – радио итлесе. Тухса ҫӳреме май ҫуккисем валли ку. Ҫав вӑхӑтрах 13 сехетре Чӑваш наци радиовӗн тата Тӑван радион тӳрӗ эфирӗнче диктанта тимлӗ итлесе ҫырма пулать. Анчах та кунта кӑлтӑксем пур. Диктанта ятарлӑ бланксем ҫине ҫеҫ ҫырма юрать. Вӗсене экран ҫинчи ҫулпа тупса пичетлесе кӑлармалла. Алӑран ҫырнӑ текста диктант вӗҫленнӗ хыҫҫӑнах скан урлӑ кӑларса диктант 2017 пӗчӗк йыт Яндекс Пӑнчӑру адреспа ярса памалла. Кая юлнӑ ӗҫсене йышӑнмӗҫ. Ҫавӑнпа та 15-20 минутра текста яма ӗлкӗрмелле. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.